Allah urus Islam ikut syariat Muhammad Nabi mubadah ikut Allah sabar jamaah kaum bid'ah kaum wahabi kekunan sebab jiban kita dan urang jemaah azan sekali talikil banyak jika hartan hanya peringat ke urang Allah wahai kaum Allah urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mubadah ikut Allah sabar jamaah kaum bid'ah kaum wahabi di kaum wahabi kalau pada debat kaji bergada syariat Nabi bersyariat Nabi bergaji pewayang lima sembahyang Allah urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mubadah ikut Allah sabar jamaah kaum bid'ah kaum wahabi lafaz Sayyidina hana ajaran derawai lapan kenabut Nabi kanduri maulid sangat jibanda jika lebaga baga meruang bersih Allah wahai kaum Allah urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mubadah ikut Allah sabar jamaah kaum bid'ah kaum wahabi di kaum wahabi kalau pada debat kaji bergada syariat Nabi ke syariat Nabi kaji pewayang lima sembahyang harus salli wahai kaum
Nabi